Hai guys, di video kali ini aku akan ke Hamsel. Dan itulah, kalau kamu yang jangan lupa klik, komen, share video ini. Dan jangan lupa untuk subscribe. Dan itu aku ini bawa apa nih, kartu kredit. Ini ada uangnya. Ini coba saya lihatkan uangnya. Sebentar ya mbak ya, saya akan lihatkan uangnya. Uangnya ini. Kita akan masuk. Mbak, ini Hamsel Squishy kan? Iya, ini Hamsel Squishy. Ya mbak, bagaimana? Gak apa-apa kok mbak. Apa? Titip kartu kredit. Gak apa-apa mbak. Ini ya. Iya. Mana mbak paperbacknya? Itu. Oh my god, ini pasir. Apa ini mbak? Pasir apa? Ajaib. Oh iya, ada dua-duanya. Nanti aja aku beli. Ini ada ini. Pertama, oh jangan, aku candelkan di sini aja deh. Kita tutup lagi ya, biar enak. Mendingan kita pilih squishy-nya. Aku mau dari pojokan sini. Yang di sini ada apa ini mbak namanya? Enggak, apa ini mbak namanya? Itu kayak apa ya? Kayak... Nggak ada namanya ini. Iya nggak ada mbak. Oh ya udah deh, saya akan mau beli. Tapi Ini karena ini slow, ini packaging. Aku mau ini karena ini slow, kita akan ini pilih. Ada lagi yang packagingan. Ini Haricon ya mbak ya. Fanco ini ya tulisannya. Fanco. Kita akan taruh sini lagi. Ini aku punya 2 squishy ya. Kita akan memilih lagi. Di sini ada, jatuh stroberinya. Di mana ya? Itu dia. Stroberinya jatuh. Ini stroberinya Hayaru nih guys. Iya. Oh my god, ada tag-nya. Oh my god. Ini. Mbak, kenapa mbak squishy-nya Hayaru stroberinya kok putel mbak? Iya mbak, karena dari sananya nggak tahu. Oh ya udah deh, saya akan mau beli karena ini slow. Ini harganya mahal tahu. Itu harganya 549. Iya. Ini aku mau juga. Sekarang dari pojokan Ini ada sini. longlet. Ini ada squishy panther. Aku mau beli karena ini slow. Mbak, ini ada longbread mbak. Ya nanti aja mbak. Jangan gopo. Kalau gopo ada setannya mbak. Hayaru kok putar juga mbak. Yang jualan deh kayak gini sih. Ini tambah ada adiknya menangis. Oh bukan, apa? Guyu, tertawa. Sudah, terus like. Aku mau beli di sini aja deh. Kita akan, ini ada panda. Aku mau karena ini slow. Ini ada, ini kan nggak slow, gak mau. Hamburger gak mau. Panda aku mau juga karena ini slow yang gendeng. Ini tertawa juga. Ini tertawa terus guys. Ada apa ini? Boneka apa di? Gak ada namanya. Enggak deh. Ini ada roti bakar. Aku mau. Ada roti bakar. Aku mau juga. Banyak banget. Ini tadi ya sudah ya. Mau juga. Enggak. My god, jatuh. Mau. Ini ada roti gak slow. Ini ada pasir ajaib.
Nih aku mau beli juga. Gak bisa. Sudah dari sini dan ini dua. Aku beli dua-duanya karena ini enak banget. Kita bawa ke kasir. Ini ya Mbak ya, sudah selesai. Iya. Sebentar ya, Mbak ya. Jadi berapa Mbak squishy-nya? Sebentar. Saya gesek dulu. Ya, kata tidak ada Mbak di gesek. Ini, Mbak. Ya, makasih. Jadi harganya langsung. Jadi harganya 500, Mbak. Oh iya. Mbak bisa pilih-pilih ini, Mbak. Ya, Ini sebentar. berapa? Pilih berapa? Pilihnya 3 aja, Mbak. Apa kan? 3 ya udah Mbak. Ini aja deh, 3-3-nya. Keborong. Sudah mau pulang. Belum dikeluarkan. Capek ya, Cak. Tutup. Saya capek. Bye guys. Ya, dadah.